Báñgi giyé de. Toi ene hoór mazé eçé kintu manúic bicí uiththé de, noor mazé etolla dhufi giyói, endilla hoór hóbor battirit. Añár zana motafek, aññí fúinni de motafek onoráre hoóidde. Toi noo yíanor mazé eye hámla goríyoré noo yían dhufái diyé de en hoór. Toi 10 zon foijjonto manúic, mordeho manúic faiyé. Toi aró baki fanir bútore tákibo en hoitó sar. Toi tuwai no fade endilla aró tákibo en hoór. Toi hóbor motafek zanidde, yíanor mazé 100 ottú manúic bicí uiththé hoódde endilla fúna giyé ekkán noor mazé. Toi noo dhufi mori giyé en hoór. Toi uggúa báiye ziín niki añáre WhatsApp or mazé hóbor hoiyé, hóbor motafek zanidde, tará Boñrkala saite giyé de, Merau town or mazé, kintu aibór cómot mazé tará 100 manúic entehal óiye hoódde fúna zar, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Toi kintu 100 manúic murda faiyé. Aró baki beci bout manúic tákibo en hoór, antas gorér, kintu no fa, tuwai no fa. Toi bekkún ekká dua goríba deri, hás gorí. Lac ókkol, murda ókkol tuilto giyé deriya. Itará mari baade, hozom moijjé no more saibólla buli, itará mari baade, dhufái di baade, itará tuilto giyé de abar. Yíanore news goríyore, eçé social media mazé saijjé de. Iín itará mari, itará dhufái diyé de manúic. Te ítara misá zútha hóbor nelaiyé de. 100 foijjonto nooma manúic uiththé en hoiyé. Añáre uggúa báiye WhatsApp or mazé hoiyé tará 100 manúic ekkán noor mazé uiththé de. E noo yíanoré hámla goríyoré noo yían dhufái diyé de. Toi eçé 100 manúic iín mori giyé goi, mora óde faiyé 10 zon. Toi eçé hóboror mazé leká óloiyóre buzí faridde, tará manúic bicí, 100 foijjonto manúic, tará noo yíanot uiththé, toi noo yían bór no sóiyoré noo yían dhufi giyé de. Toi yíantu 100 manúic mora manúic faa giyé, ar baki manúic faa no za. Héen hoiyóre hóboror mazé eçé lekaleki gorér. Toi Mamrat mazé Boñrkala saite giyé de, kintu aibór cómot mazé ei tres Mog bagi ókkole noor mazé hámla goríyoré, er hámlar zoriya noo dhufi 100 manúic moot óiye, 100 manúicor moot óiye, bolke aró bicí óiye en hoitó sar, kintu 100 manúic murda faiyé. Toi acá gorí onorá bekkúne eddúr óile buzí faijjó buli ummid gorí. Arkanor bútoror zedún mozlum Rohingya ókkol asé, ageyó zulumor cíkar óiye, ehóno zulumor cíkar óat asé, dhoilla bodhoilla zulum ókkol hát asé. Toi bekkúnolla ekká goríyoré onorá añára bekkúne dua goríyum, hár fañs ottó nomásor mazé Arkanor yadgiri báiyain, murubbi ól, nojuwan ól no foráiyum. Arkanor zobin hóde yían añárár, yíanor mazé añárár addada baddada yó accíl, añára yó accílam. Añárár thíkana óiye de yían, añárár nosól óiye de Arkanot. Toi añára Arkanor hókdar, añára óilam de añára Rohingya zati ókkol kullé kul, all Rohingya Arkanor mirasdar. Toi e zobin yíanoré no foráiyum, hámica e zobinolla zeduggún niki báiyain de moidanor mazé ham gorér, taráre añára jane male modot goijjúm, jane male sopot goijjúm. Iín ekkán ekkán hotár mazé gom gorí demak diyóre báfo. Allah tabaraka wa taala fua íbattún ham loibó. Ei nafak hodún maiyafuain asé diya, ei hínottú basibólla ar Rohingyar dalal ókkolottu basibólla kucíc goittó hoiba. Toi ende zubane hotá tiri milmilat tákileyó dilor sáñte ziín niki bútoror hotá asé, híin de asé, zahir no goríbolla iman loiyóre, íbar iman loiyóre mozbutir sáñte Allar hókumore manibólla íbare de asé talim ókkol do, mocuwara ókkol do. Toi aijja íba giyé 2 bosóror bútore zedún hotá hoiyé, añí hotá beggún lila goijjí. Honó biyari ókkole, Rohingyattún honó biyari ókkole, E koumolla hotá hoiyé de no fúni, e fua ibáttu fúinni. Etolla ibár hotár mazé hékmot asé, kessú maincé buzí no faribá, zahiri hotá hoódde héçe, kessú hékmot loiyóre hotá hoór. Toi fua ibáttun incálla, ibá loiyóre añáráttu ham loi fariyum incálla. Ibáre beggúne support goró, ibáre beggúne taid. Allaye fua ibáre buzíbolla toufik douk, aró demakore wasi gorí douk, koumor hédmot goríbolla toufik douk. Moribar mazé kolma loiyóre moribolla, dinor uore mehénnot gorí moribolla Allah taala toufik douk. Héen hoi beggúne dua goríba. Báiyain, saidde koumor, koum ibá ehón koum nái, din na musolman, házir na kafer. Te ere kengóitta hoódde? Edún manúic mara hár morer, ín ende moredde no, tarár kusurir duara tará moredde. Toi Allah beggúne hedayet douk. Nize bazi bonibolla kucíc goró, nize bonile onoráre dekíyore ar hodún bonibo de. Oinno zonor hotá ar no hoiyó, attack no goijjó. Nize bonibolla kucíc goró. Toi dinor ham hoóde yiánor mazé hono zobor nái. Zodi Allaré faibolla, jonnot faibolla zodi ham goródde óile, yián feri zaga. Tóile íba zettór mazé Allar ói zaibo goi, Allar hás bandar bútore ói zaibo goi, duniyai híbare muhábbot goríbo. Híbare aijja komiti bana foribó, híbare de asé ki nam hoó, president bana foribó, en no. Allattú bana foribó. Tuáñra añára gulam ói giyói de maincé zodi añára híbare hono zone zodi komiti banaitó ni, hono din kobul no gorá no za. Nizore nize ham gorí, koumor hédmot gorí, Allaré razi goríbar niyote zodi goródde óile, hud bohut manúic íba uçí zaibo goi. Aijja só, añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sábolla hodún maincé hañder. Te Allaye íbare hefazot rakíbo. Toi incállah Allaye íbare hedayot dibo, ar buzíbolla Allaye íbare hayat lamba gorí dibo. Kiyamot bor hono partir nam no táibo, Arkan Rohingya Salvation Armyr nam táibo, Amirul Muminin Cék Ataullar nam táibo. Kiyá hókkor uore ham goródde tolla. Hókkor uore zodi no goródde óile toba ói zaibo goi. Te etolla ín namore tuáñra buzí no faribá. Amattú noiya nam banaibolla, noiya lidar banaibolla, noiya manúic banaibolla zodi hoódde óile ín golot beggún. Ó báiyain, ere foisá loi no ham. Foisá diyóre manúic banai di hín mujahid no bone. Hín hálak óibo de. Só noile. Toi zedún manúic Mog bagire bisíl, ín uggúa manúic aiyé de, beggún hótom ói giyé. Foisár niyot gorí íba giyé de tolla, jahannami mara mui. Ín afsús gorá za na. Te héndilla foisá loile zodi zine bana, hín honodin mujahid boni no fare, hín hámaká hótom ói zaibo goi. Te lewu zilla bonibolla, háles mujahid bonibolla kucíc goró. Nafak zedún bonibo, boni goi, zori zaibo goi, hótom ói zaibo goi. Harami honodin, harami hoó de íbar honodin no bore, halali hoó de íbar bore. Yián kiyal goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.